diangkek kadang-kadang, dia indak talok ambo tu. Kabau kan? Run. Duduak lu dah, duduak lu dah. Dah, duduak dah lu dah. Kaki yo. Duduak lu dah, panjang lah. Antahlah. Oh, kaki kan ya? Buk, nah, Buk. Kapalo Buk, eh. Lutuang Pak kan, eh, kalau lutuang ya. Eh, entahlah, entahlah. Boleh puskesmas. Pi, pi, paham sikit ah. Bantu, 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 bantu. Rompak, Pak, buka lah, Pak. Ah. Kanai, kanai kaki Pak, dia buka sabalah jinjang tu, ah. Ba, badan serius, Buk. Buk, nah, Buk, dah. Ya, luko, Buk, dalam kan, sabab kanai gosok lua, kan. Lah, Buk. Oh, Buk. Ya, pi, pi, Buk, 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 sakik ko taraso ni ko, kan. Barang-barang Buk kan kuik lah. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari Jumat, 18 September 2020, tepatnya jam 14.05, terjadi kecelakaan di Padang Koto Gadang dekat SMA Negeri 2 Palembayan. Insidennya yaitu menabrak seekor anjing. Korbannya satu laki-laki dan satu perempuan, suami istri, yang berasal dari Tapian Kandi. Korban yang laki-laki dibawa ke rumah sakit untuk melakukan pengobatan dan istrinya berada di sini.